Ulani? Whoa. Dlala Mvulane, nyuke ngegwijo nje lifitshane lisuke ezibhido dlala Mvulane tatu sesiteko olethe komani andiyokwekwe dlala Mvulane vele ndicwecwe dlala Mvulane drope icwecwe abo ncilashe ekutheni ungatshongo bayadropa tonight drope icharts tracks with flight album loud akho nobhat qinile yame yakho iyogat flow izenama amajita edat dlala Mvulane utishala fundisa nabanye uwe ibhokwe ngamatakane Amanda is fire, ifoka yiva le track uyachaya siriko demoni sayidropele ekhaya feature receive phambene lamntana producer nguWilly suka kulandwana dlala Mvulane dlala Mvulane yeah dlala Mvulane dlala Mvulane twa Amanda uphumile kuzo zonke iplatform amoyi streamani while ndi busy ndigqibezela ialbum yami